Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене йышӑнчӗ. Унта тӑватӑ ҫын килчӗ. Вӗсен йышӗнче Канашри, Шупашкар районӗнчи Карачурти ҫулсене юсама ыйтакансем. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерес ыйтӑва та хускатрӗҫ. Ялта спортзал тума ыйтакансем те пурччӗ. Тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Ӗнер Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрлехи информаци кунӗнче Шупашкарти тимӗр-бетон конструкцийӗсен завочӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлекен предприяти федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи строительство индустри аталанӑвӗнче чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫак предприяти тимӗр-бетон конструкцийӗсем хатӗрлесе кӑларать. Вӗсемпе промышленноҫ, кил-ҫурт тата ытти объектсене тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Заводра инженери сооруженисен конструкцийӗсене, нефть тата газ пӑрӑхӗсене тунӑ чух кирлӗ пайсене те калӑплаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятири ҫӗнӗ йышши оборудованипе тата производство технологийӗпе паллашрӗ. Шупашкарти тимӗр-бетон конструкцийӗсен завочӗн тӗп директорӗ Александр Цапулин каланӑ тӑрӑх, предприяти 2015 ҫулта ҫӗнӗ проектсем хута яма палӑртать. Малашне вӗсем Чехири компанипе килӗштерсе ӗҫлесшӗн. Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче Кросса фабрика уҫасшӑн. Унта пылчӑкран тата тусанран хӳтӗлемелли кавирсем тӑвӗҫ. Инвестици калӑпӑшӗ 60 миллион тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев завод ӗҫ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Предприятие кризис пырса тивнӗ пулин те производство калӑпӑшӗ чакман. Вӑл ҫӗршыври 21 региона паха продукципе тивӗҫтерет. Республика Пуҫлӑхӗ заводра вӑй хуракансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Калаҫу ялта пурӑнакансен ҫурт-йӗр ыйтӑвне мӗнле татса пани пирки пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗн строительство ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Паянхи куна кунта пысӑк ӗҫ кӗрлет. Подрядчик мӗнпур ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерме шантарать. Михаил Игнатьев хулари ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫ епле пурнӑҫланине пӗлме Гастелло урамне ҫитсе курчӗ. Чи малтанах вӑл хула таса та тирпейлӗ пуласси хамӑр тӑрӑшса ӗҫленинчен килет терӗ. Килен килет хула илемӗ. Эсир начар ӗҫлесессӗн хула име илемӗ те начартарах пулать. А хӑнасам килеҫҫӗ, каласа параҫҫӗ, питӗ лайӑх. Пӗринчен лайӑхланса пырать, а тепӗринчен ҫынсен культури тата лайӑхланмалла. 2018 ҫул тӗлне ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӳрес ӗҫе вӗҫлемелле. Паянхи куна картишсен 70 процентне капӑр сӑн кӗртнӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Нумаях пулмасть Михаил Игнатьев пысӑк делегаципе Беларуҫ Республикине ҫитсе курчӗ. Халӗ вара Минск облаҫӗнчи хӑнасем пирӗн пата килчӗҫ. Вӗсем Етӗрнери сӗтпе аш-какай продукцине туса кӑларакан предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе Минск облаҫӗнчи ӗҫ тӑвакан комитечӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Игорь Макарпа Правительство ҫуртӗнче малашнехи ҫыхӑну ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура экономикӑпа суту-илӳре культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ. Делегаци хӑнисем Етӗрнери сӗтпе аш продукцине туса кӑларакан предприятисенче пулнӑ май апат-ҫимӗҫ пахалӑхне хакланӑ. Беларуҫ Республикинче сӗт суса илессипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи куна малалла ҫак калаҫусене ӗҫе кӗртсе пӗр-пӗринпе лайӑхрах хутшӑнса пырса кирлӗ килӗшӳсем туса пирӗн предпринимательсем явӑҫса пӗр-пӗринпе туслӑ ӗҫлесе укҫа-тенкӗ ӗҫлесеме вӗренес пулать. Евросоюз продукцийӗ мар, вӗсем пире санкци параҫҫӗ, американцсем санкци параҫҫӗ. Эпир вӗсемпе килӗшӳллӗ ӗҫлесе, туслӑ ӗҫлесе ҫак майпа усӑ курса вӗсен панӑ продукци пурне Беларуҫ ҫинчен илсе килме пуҫлас пулать. Пирӗн тӗллевӗ ҫавӑ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри Тӗп банкӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи управленийӗн пуҫлӑхӗпе Лариса Павловӑпа тӗл пулчӗ. Банк ӗҫченӗсен халӑха финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе ӗҫлемеллине тата саккуна пӑхӑнман кредиторсемпе хутшӑннӑ чухне сыхӑ пулмалли пирки асӑрхаттарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ӗҫпе пиҫӗхнипе ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Шупашкарти «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ушкӑнӗ тата Чӑваш Енри предприяти ертӳҫисем волейбол вӑййи вылярӗҫ. Спорт уявне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫакнашкал волейбол турнирӗ ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Темиҫе сехет пыракан канашлусем хыҫҫӑн Чӑваш Ен тӳре-шари, предприяти ертӳҫисем ӗҫ тумтирне спорт формипе улӑштарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри мӗнпур ҫынна сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас тӗллевпе указ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн министрсемпе депутатсен, район пуҫлӑхӗсен, ӗҫ коллективӗсен тӗслӗх кӑтартмалла. Михаил Игнатьев спортпа туслӑ пулнӑран хӑй те вӑййа хутшӑнчӗ. Мечӗке илетӗп те ывӑтатӑп теме ҫук. Волейболра питӗ вӑр-вар пулмалла. Ӑмӑртура пӗри те парӑнасшӑн пулмарӗ, пурте тӑрӑшса вылярӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура машинӑсем тӑвакан комплексӑн ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ҫуллахи каникул пуҫланиччен нумай та юлмарӗ. Кӗҫех ачасем кану лагерӗсене сывлӑх ҫирӗплетме кайӗҫ. Ҫавӑнпа та Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ лагерьсене тӗрӗслеме рейда тухнӑ. Кӑҫал ҫуллахи ҫак тапхӑрта республикӑра сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан 22 кану бази ачасене йышӑнма хатӗрленет. Пушарнӑйсемпе полицейскисенчен нимӗн те пытарма пулмасть, вӗсен куҫӗ ҫивӗч. Ҫитменлӗхе тӳрех кураҫҫӗ, асӑрхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та гидрант ӑҫта вырнаҫнине кӑтартакан паллӑ вырӑнлӑ ҫакманни пирки те каларӗҫ. Унта цифрӑсем ҫырса палӑртма сӗнчӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсене ҫӗнетнӗ. Пушар тухасран ҫывӑрмалли корпуса тӗтӗм датчикӗсем те лартнӑ, ухӑҫӑ ятарлӑ тытӑма та хута янӑ. Пӳлӗмре ҫын пулмасан, вут тухсан, пушар чаҫне инкек тухни ҫинчен пӗлтерет ҫак тытӑм. Хӑрушӑ хыпара илтсенех дежурнӑй машина ярса парать. Лагерьте аслисен питӗ сыхӑ пулмалла. Яланах ал айӗнче хунар, противогаз тытмалла. Паллах, тӗрӗслев вӑхӑтӗнче вӗсем пур, анчах ахаль чухне инкек сиксе тухас пулсан ҫак хатӗрсене ҫӗртнӗ тейӗн. Хальхинче лагерь ӗҫченӗсене чӑн-чӑн экзамен тыттарчӗҫ. Ҫак хатӗрсем мӗнле ӗҫленине, вӗсемпе мӗнле усӑ курмаллине кӑтартмалла пулчӗ. Шупашкар районӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем пурӗ тӑваттӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшне тӗрӗсленӗ. Тепӗр юлнӑ пӗр лагерьне ҫак юлашки уйӑха хушшинче тӗрӗслесе пӗтеретпӗр. Час-часах инспекторсем эвакуаци алӑкне питӗрсе усрани ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Ку, паллах, тӗрӗс мар. Пушарнӑйсемпе пӗрлех полицейскисем те тӗрӗслеве тухрӗҫ. Вӗсем бетон решетке тума сӗнеҫҫӗ. Унта хурал ушкӑнне тӑратма хушаҫҫӗ. Ҫапла майпа пӑтӑрмах сиксе тухсан 112 телефон номерӗпе йӗрке хуралҫисене чӗнме пулать. Пӗтӗмӗшле илсен, республикӑри лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗр. Етӗрнере ҫеҫ хӑш-пӗр татса паман ыйтусем пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Чӑвашран нумай паллӑ ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Николай Овчинников. Ӳнерҫӗне халалласа ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнчи пӗрремӗш хутчен пленэр иртрӗ. Ӑна Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ 85 ҫул тата ӳнерпе графика факультечӗ 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. Николай Овчинников Сӗнтӗрвӑрри районне кӗрекен Мӗшӗл ялӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче Ленинградри ӳнер академине пӗтернӗ. Халӗ унӑн ӗҫӗсем Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери пурӗ 30 ытла музейра упранаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртекен пленэра Раҫҫейри паллӑ сӑрӑ ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Хусан, Шупашкар, Оренбург, Волгоград, Тольятти, Питӗр тата ытти хуласенчен килсе ҫитрӗҫ. Эпир иккӗмӗш кун Николай Васильевич ячӗпе ирттерекен пленэрта ӗҫлетпӗр. Николай Васильевич пирӗншӗн пуриншӗн те вӑл пурӑннӑ вӑхӑтрах уже, ну, вырӑсла каласан, классик теттӗмӗрччӗ. Ун ӗҫӗсемпе миҫе поколени художниксем вӗренчӗҫ. Питӗ нумай художниксем пирӗн Чӑваш Республикинче анчах мар, ытти мӗнле каламалла, ытти хуласенче те калаҫҫӗ. Николай Васильевич пирӗншӗн питӗ пысӑк вырӑсла каласан педагог, учитель теҫҫӗ. Ӳнерҫӗсем пленэрта ҫутҫанталӑк лапамӗнче ӗҫлерӗҫ. Сӑрӑҫӑсем пулас ӳнерҫӗсене картина ҫырас вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ, ӑслӑлӑх класӗсем, пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем ирттерчӗҫ. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Миша Григорян хӑйӗн тусӗсене илсе килнӗ кунта. Вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча ӳнер шкулне ҫитсе килчӗҫ. Пленэр вӗҫленсенех ӳнерҫӗсем ӳкерчӗксен пысӑк пайне Сӗнтӗрвӑрри районне парнелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Шупашкарта педагогика университетӗнче халӑхсен хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ӑна Низами Генджеви Азербайджан халӑх поэчӗн пултарулӑхне халалланӑ. Низами Гаджиеви паллӑ поэта пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Унӑн пултарулӑхне паянхи кун та тӗпчеҫҫӗ. Педагогика университетӗнче иртнӗ наукӑпа практика конференцире пурӗ 60 ытла шкул ачисемпе студентсем, преподавательсемпе общество деятелӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пухӑннисем поэтӑн пултарулӑхне тишкерчӗҫ, унӑн сӑввисене вуларӗҫ. Мероприятие аякри Азербайджанран та хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енре те ӑна манмаҫҫӗ. Шупашкар хулинче урам, сквер, тӑкӑрлӑк Низами Гаджиев ячӗпе хисепленсе тӑрать. 12 ҫул каялла вара Кӑнтӑр поселокӗнче ӑна чысласа палӑк лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Литература ҫулталӑкне халалласа кунта Василий Шукшин хайлавӗнчен йӗркеленӗ «Ҫуркуннене кӑтартӑр» комедие курма пулать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ спектакль репетицине ҫитсе килчӗ. Василий Шукшин паянхи кун та хӑйӗн пултарулӑхӗпе вулакан, куракан, тыткӑнлакан авторсенчен пӗри шутланать. Хайлавӗсенче сӑнарсене хитрелетсе, илемлетсе сӑнламасть вӑл. Пурнӑҫра мӗнле пур, ҫапла илсе кӑтартать. Ҫапах унӑн сӑнарӗсем ҫынлӑхпа, тасалӑхпа, ырӑ кӑмӑллӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Шукшинӑн нумай-нумай ыйтусем вӗсем, паллах, пӗрремӗшӗ ҫынлӑха мӗнле ҫухатас марччӗ, чунлӑха мӗнле ҫухатас марччӗ. Укҫа хыҫҫӑн хӑваласа эпир манса каятпӑр чун пирки, эпир манса каятпӑр хамӑр ҫывӑхри ҫынсем пирки, калӑпӑр, ачасем пирки, ачасен ырлӑхӗ пирки. Вӗсене те вӗрентсе яратпӑр укҫа чури пулмашкӑн. Питӗ йывӑр япала вӑл. А Шукшин ӑна вӑл туйнӑ ун чухнех, хӑйӗн вӑхӑтӗнчех туйнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла вӑл пирӗн классик пулса тӑнӑ. Ҫуркуннене кӑтартӑр инсценировкӑна Дмитрий Петров хӑех ҫырнӑ. Шукшинӑн садпа пахча хуҫи, микроскоп, Степка калавӗсене усӑ курнӑ. Микроскоп сыпӑкра Иван Сӑнар. Ӑна Леонид Яргейкин калӑплать. Кил-йышне тӑрантармалли укҫине микроскоп туянса тӑкаклать. Мӑшӑрӗ ӑна ҫавӑншӑн ятлать. Унӑн мӑшӑрне Зоя Сӑнара Ольга Пачалкина калӑплать. Питӗ патвар, маттур, хӑюллӑ арӑма вылятӑп. Упӑшки килет те калать, эп укҫа ҫухатрӑм тет, 120 тенкӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та унта пуҫланса каять. Эпир ӑна уҫӑлӑхпа, чунлӑхпа илесшӗн халӑха куракана. Чун, хамӑр чунра мӗн пур, ҫавна кӑтартса парасшӑн. Театр ӗҫченӗсем спектакль валли ятарласа 1960-мӗш ҫулсенчи тумтире шыранӑ. Ҫынсем те ҫавна тупмашкӑн нумай пулӑшнӑ. Режиссер ҫак спектакльпе куракана кӑмӑл-сипет ыйтӑвӗсем, пурнӑҫ пирки, малалла мӗнле пурӑнмалли пирки шухӑшлаттарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сенпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.